Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam guys, bro, and teman-teman semua. Kali ini saya akan memperlihatkan pembuatan masker. Lihatin sini, dari A sampai Z, dari ngepon, ngetres, hot press, merek, sampai dengan obras. Oke, langsung aja. Kita akan ngepon dulu semua bahan ya. Ini pakai pesulnya, pesul biasa. Dua, tiga, lima dialasin ini karet talam semeter 10.000. Ini juga bisa dipakai bolak-balik. Press langsung. Ini berarti udah potong. Ada yang dikenain di pakai ini. Satu, dua, tiga, empat, lima. Nah, setelah gini dikasih merek ya. Pakai ini polyplek namanya nih. Namanya polyplek. Di cutting polyplek. Di mesin embos nih. Nih di mesin embos kita kasih merek di sini ya, sebelah sini ya. Panasin dulu, biar panas dulu sebelah sini ya, sebelah sini ya, panasin dulu. Kalau udah panas saya tambahin ini sebelah sini nih. Langsung di press. Mantap. Tapi tunggu adem dulu ngeletaknya biar dia nangkap. Adem letak ya.
Ini kan jadi, nah setelah begini kita jahit obras di mesin obras ya. Ini lihat mesin obrasnya, ini mesin obras namanya nih. Kalau cuma di mesin jahit jahitannya kurang kuat. Nah ini mesin obras ya, obras Postomaci. Campuran soalnya dia bulat. Dua kali, kalau sekali masih kurang bagus. Nah, sekali kan masih kurang, dua kali. Sini kan kelihatannya, lihatin sih, kelihatannya bagus kan. Kuat kayak gini kan, kelihatannya gini bagus nih, kuat kelihatannya. Nah gitu udah dulu.